Dalam kitab Sulamut Taufik itu ada diceritakan wa min wajibatil qalbi mahabbatus salihin. Setengah daripada kewajiban amal bangsa hati kita. Kan amaliyah kita itu ada dua. Ada amaliyah zahir dan ada amaliyah batin. Amal zahir sembahyang puasa itu zahir. Dan ada amal batin, amal hati seperti sabar, syukur, ridha, qanaah, zuhud, itu semua gawian hati dan itu wajib. Di antaranya lagi apa? Mahabbatus sholihin, mencintai orang soleh, mencintai ulama, ini wajib hukumnya. Sehingga apabila di hatinya itu ia tidak ada perasaan cinta terhadap para ulama, bahkan mengatakan seperti ini, seandainya semua ulama di dunia ini jadinya kadang bujurnya umpama dibencinya berataan menyamaratakan, nah ini hukumnya murtad lah. Kenapa? Karena mengingkari daripada sabda Nabi, kata Nabi la yazalu ummati zahirin alal haqq, senantiasa daripada umatku itu ada orang yang masih kokoh menegakkan kebaikan, menegakkan kebenaran, dan itu ada ulama. Nah, jadi Tuan Syekh Muhammad Saman itu tabiat beliau menyayangi ulama, menyayangi guru-guru agama dan para orang-orang yang menuntut ilmu, karena ada barakah yang Allah siapkan. Apa barakahnya? Apabila kita mencintai ulama, mencintai orang menuntut ilmu, itu barakahnya kayaknya anak kita mun kada anak cucu kita dijadikan Allah juga orang nang ahlul ilmi. Itu sekalipun ia kada ada keturunan ulama, sekalipun ia kada ada keturunan kiai-kiai, keturunan orang-orang soleh lah, ke atas dia tuh orang keturunan yang berduduk di bawah gedang aja biar. Nah pakai itu pokoknya hari-hari di bawah gedang aja, berurak karong lapiknya itu nah. Guplah aja ngapa itu. Nah itu aja keturunannya lah, kasahnya amat itu aja, kada ada keturunan ulama. Nah tapi di atas yang seperti itu inyanya nih, nah aku jadinya tingok hilir tingok kahuluk kada ada keturunan orang-orang saleh, tapi nya berusaha mendoa kepada Allah agar diberikan orang saleh, diberikan anak zuriat orang-orang nang ahlul ilmi. Nah caranya apa? Di antaranya memuliakan ulama, menyayangi orang yang menuntut ilmu lah. Ya bujur Pak Guruan, mohon maaf lah kada menyambat, menyindir atau menyebat ngaran orang. Kenapa Jasidin? Kenapa orang sugih itu kadang jadi tuan gurunya? Lah, kenapa Jasidin? Padahal nyamannya mau ongkosi, nah ke Tarim, nah Yaman, Hadramaut, ya ada. Nah ke Mesir, ke Maroko, ke Turki, kemana-mana menuntut ilmu nyaman. Kitabnya sekian, nah ini nukar kitab semiliar nukar kitab nyamannya, tapi kada alim. Kenapa? Itu karena hati kawitannya. Kadada di hati kawitannya itu simpatik terhadap ilmu, simpatik peduli terhadap ulama. Cakanya ada biar mau aja tuh anaknya jadi, lah mau aja tuh jadi. Karena di hati abah itu dunia aja, duit aja. Nah lalu anaknya kada dapat dijadikan oleh Allah orang nang ahlul ilmi. Kenapa? Barakahnya tuh kada lah barakahnya. Nah jadi mudah-mudahan kita pada tanah hadir ini diberikan oleh Allah kecintaan terhadap para ulama dan para guru agama dan para orang yang menuntut ilmu, sebagaimana yang sudah diamalkan oleh Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani ini. Dan di antara lagi tabiat Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani, beliau adalah orang yang ahli di bidang ilmu syariat, ilmu hakikat dan ilmu tarekat. Bahasa kitanya beliau tuh ahli fikih, ahli tauhid dan ahli tasawuf, dan beliau itu adalah golongan daripada ahlus sunnah wal jamaah. Banyak ahli tauhid tapi tauhidnya kada ahlus sunnah, mau pandir pak iyanya sembahyang kada lah. Kisah Allah Ta'ala berataan ini bukan ahlus sunnah wal jamaah sebuku lah. Dan ilmu sabuku itu ada bahasa Arabnya golongan nang sesat, yaitu aliran Jabariyah ngarannya. Nang saraba manuhanakan, nang saraba Allah Ta'ala berataan bagarak Allah, maksiat Allah, kada sembahyang Allah, Allah aja habis. Itu Jabariyah di golongan di bahasa Arab itu Jabariyah. Dan sekarang bahasa kitanya sabuku ada alirannya. Nitugin pak iyanya mang burung kisahnya masuk surga. Nah, itu ada. Nah tapi kalau Tuan Syekh Muhammad Saman, beliau itu adalah tauhidnya itu ahlus sunnah wal jamaah, fikihnya ahlus sunnah wal jamaah, tasawufnya ahlus sunnah wal jamaah. Nah cuman kayak apa meminandui nang ahlus sunnah wal jamaah ini?
Ya apa? Masalahnya jar Nabi kita tuh satafarriqu ummati, selagi terbagi kaina nanti akan datang umatku itu ila salasati wa sab'ina firqah, 73 golongan. Kulluhum finnar illa wahidah, semua masuk neraka berataan kecuali sekong. Napa nang sekong tuh? Hum ahlus sunnah wal jamaah. Nang parahnya 72 ini berataan mengaku ahlus sunnah juga. Lalu kayak apa kita meminan duit? Dahulu alhamdulillah belajar pian nang sasat-sasatnya ini. Lawan baguruan almarhum Ulak Fauzan, guru Fauzan pernah. Nih kakaknya Kak Mai nih, bini Kajuhan. Lah belajar nang sasat-sasat tuh bukannya hendak sasat, kada saya kira tahu nang sasat ini musia orang bakal ahlus sunnah. Nah jadi pendeknya bian para ulama ijma di atas ittifaq. Kalau ittifaq tuh hanya semajhab lah, itu istilah fakih fuqaha itu. Kalau ittifaq sepakat ulama itu hanya semajhab Syafi'i aja. Kalau ijma ini kalangan seluruh ulama, seluruh 4 majhab. Apa ulama mengatakan? Pendeknya nang ahlu sunnah wal jamaah itu kalau di bidang fikih alirannya itu adalah madhab. Madhab alirannya itu madhab Ahmad kah, Malik kah, Syafi'i kah, atau Abi Hanifah kah. Nang penting mengikut salah satu daripada madhab. Kada boleh kita berlepas keluar daripada madhab nang 4 itu. Dalilnya pas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Betakun lawan orang nang tahu. Siapa nang tahu di situ? Yaitu adalah bubuhan nang 4 madhab itu. Nah, aku je langsung ke Quran, langsung ke hadis saja ambil kada bermajhab-majhaban. Jalan mun kaya mun nang 4 itu. Imam Suyuti aja nak membangun majhab kada diakui orang pian. Kayak Pak Alim Imam Suyuti Ibnul Qutub. Nah, karangan sidin 500 lebih judul karangan bangun majhab kada diakui orang. Kita ini siapa? Ada kawan kita pisah lepas daripada 4 madhab. Nah itu kalau di bidang fikih. Jadi kalau ada orang membicarakan fikih ini madhab apa hulu itu? Salah satu dari 4 kah? Kadang ulun mendengar hanyar tadi pian mendengar. Barang siapa nikah kawin jar, kada bernikah batin maka hukumnya zina. Madhab napa jun ulun betagon? Ada tahu aja ujar guru. Nah iyam sudah nih. Hati-hati nih menghukumkan zina. Sementara orang sudah bernikah sesuai madhab mereka masing-masing. Sesuai Syafi'i cukup syarat, cukup rukun sah, tapi yang menghukumkan haram. Barang siapa mengharamkan nang ulama itu ijma menghukumkan halal, maka hukumnya murtad dan keluar daripada agama Islam. Nauzubillah min dzalik. Ada mendengar ulun. Ada bernikah batin itu hukumnya je zina. Ya Rasulullah, dihadamakannya orang nang sudah bernikah sakapangulo sah menurut Indonesia agama dan undang-undang dan agama lah sah, dihukumkannya zina. Kada bernikah batin kayak panjang nikah batin nih dah. Nah ini keluar pendapat nang sesat ini, maka ada majhabnya lah. Nah kalau di bidang tauhid itu Asy'ariyah dan Maturidiyah. Nah Asy'ariyah dan Maturidiyah, kalau Jabariyah itu kada ada Asy'ari dan Maturidi itu keluar bian. Mujassimah nang maikung akan Tuhan, nang baikung nipang je Tuhan, keluar juga lah, keluar juga. Dan bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan pulang di bidang tasawufnya itu Imam Ghazali dan Junaid al-Baghdadi. Sekarang banyak tasawuf sampelan-sampelan ngini pian ilmunya. Kada mengerti ulun ilmu nang apa. Mau pandir betengah jam pandir peracau ulun ni mendengarai mendengarkan aja pian kisah-kisahnya. Sudah tuntong jolon nang pian pandirakan tadi apa mahapak lawan tuan guru kita berkitab tuh kulit aja jadi ilmu kami kada di kitabnya. Jolon siapa nang membawa dari guru ke guru jauh bah bagusnya lah. Jadi jolon kayak ini aja ulun betakon. Kalau nya sampian nang pian jelaskan selama setengah jam lebih itu nah ulun betakon mun kawa pian menjawab ulun mengaji lawan sampian, ulun lapas kitab ulun nang ada di rumah napa jizidin nang pian pandirakan tuh ngapa dalil Qur'annya, napa dalil hadisnya, nggak meninggal kasawam nah ke atas ada dalilnya. Mun pandir-pandir itu dibubuncu warungin bisa bepandir ya kada, nah ada dalilnya. Mun kayak itu juga kada mengaji lawan pian haji jun ikuti kami. Jadi pendeknya ikutilah ulama-ulama bahari lah nang berkitab tuh nah nang itu sudah jelas mereka itu adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah seperti pahamnya daripada Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani. Nang ini adalah nang dijamin masuk neraka masuk surga. Sisanya nang 72 itu dijamin oleh Nabi masuk neraka lah. Nauzubillah min dzalik. Nah kemudian Tuan Syekh Muhammad Saman ini terakhir beliau berwasiat, hai segala muridku nih rancak ulun sampaikan lah. Setiap di mana-mana ada manakiban sampaikan. Lazimkan oleh kalian sohbatul fuqara, berteman dengan orang fakir, wal masakin dan berteman dengan orang miskin.
Nyajar almarhum Abah Qasim Sungai Kalang Kandangan, kaidahnya nih, lu ingat dulu lah. Apabila disebutkan fakir miskin tuh belain lah, bila disebutkan fakir lawan miskin nih, antara fakir lawan miskin itu beda. Kalau miskin itu penghasilan 10.000 habis dia 12.000, kada cukup, itu miskin. Kalau fakir penghasilan tadi 10.000 habis dia 20.000, 2 kali lipat, bilang jauh benar, kada katapalan, tapalannya itu fakir. Nah, bersangatan berhajat. Nah jadi Tuan saya zaman lazimi, arti lazimi itu adamul infikak, jangan berpapaculan, harus ada beisi kawan nang fakir dan kawan nang miskin. Kenapa? Karena itu meredam hati kita, merem hati kita. Mun kita nih beisian sudah sepeda motor, kira-kira hendak beisi mobil, itu normal manusiawi, berataan. Cuman tinggal kita aja beisi rem apa kada. Kalau kita kada beisi rem, ada keinginan hati atau ambisi nang meluap-luap, mah hendak nukar, itu aja dipikirkan, timbul stresnya bian. Stres. Nah, kalau kada ada rem, tapi kita harus ada rem hati. Apa rem? Ujar Tuhan saya zaman, sohbatul fuqara wal masakin. Karena demikian itu mewarisi sifat qanaah dan zuhud di dalam hati. Oh, bakawan orang fakir, bakawan orang miskin, alhamdulillah nah aku bisa sepeda motor nih, kawan kada bisa sepeda motor, bisa sepeda tinjak hajanya. Kita bersyukur. Ayo tenang hati kita. Qanaah, arti qanaah itu apa? Cukup dengan apa nang Allah sudah Allah berikan kepada kita, alhamdulillah. Zuhud itu apa? Dingin hati terhadap perkara dunia nang kada kita hajatkan lah. Nah ini kawani harus ada fakir, harus ada miskin. Jangan bakawan nang kada ada fakir miskin lah, nang sugih aja. Iya nang besar satrisan kita nih, ada sanggup menjangkau kayak anak buahnya, iya nang mengambil jalan pintas. Ngapa jalan pintas macam-macam aja lah, menunggu lilin enggak di rumah. Mengipit kisahnya. Dan kemudian Tuan Syekh Muhammad Saman ini, beliau meninggal di Madinah, lahir di Madinah, usia beliau 57 tahun. Nah, mudah-mudahan kita pada tanah hadir di sinilah. Kau berziarah ke makamnya Rasulullah di Madinah dan sekalian berziarah ke makamnya Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani. Dan mudah-mudahan pula sahibul bait dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala hajat-hajatnya, dan kita berataan jiran di sini juga dan muslim muslimat oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah kabulkan seluruh hajat kita, hajat dunia, hajat akhirat, dan Allah panjangkan umur kita dalam keadaan sehat dan taat, diluaskan rezeki kita daripada rezeki yang halal, dijauhkan daripada bala dan bahaya, dan kemudian dimasukkan ke dalam surga bi ghairi hisab ala kulli niyatin. Ini ya bisri Nabi Al-Fatihah.